keras. Kalau dia kalau keras kita dulu pakai yang tipis. Anyam bagus. Terus kita coba. Oke, ini manset. Tes. Kadang enggak, kita cari solusinya. Oke, ini kita matiin mesin. Caranya enggak jalan ini. Oke, jalan ini. Oke, tetap buka. Buka ini pandelnya buka. Oke, terus kita buka ini. Bagus namanya. Yang ini nih tahanan ini deketin sama jarum atau maju dikit. Caranya di sini, nanti di atas majuin dikit guna menahan benang ya benang. Jangan sampai kena jarum ini. Kalau kena jarum nanti jarumnya patah. Kurang dari jarum dikit. Kurang yang kedua, buka baut ini, tengok kalau tiang jarum goyang enggak, kalau tiang jarumnya goyang enggak. Kalau tiang jarum goyang bautnya ada di sini, tengok. Kalau kendor kencengin ini kendor, ini bisa naik turun, kendor berarti. Terus sebelum dikencengin, tengok dulu yang baut sebelah sini. Ini buka sampai copot, tengok. Bentuknya sebenarnya runcing. Ini bentuknya runcing. Ini bentuknya runcing. Kalau udah kemakan, kedekok atau apa, ganti yang runcing lagi. Itu soalnya pas nok. Ini biar pas kenceng, nanti nggak goyang sedikit kepengaruh ini pasang kembali benar-benar kenceng. Ini yang buat ini kencengin. Oke, ini tiang jarumnya kita lagi kenceng, goyang nggak. Itu permasalahannya tiang jarum tuh. Tahanan ini majuin sampai jangan nempel, ya kira-kira berapa mili dari jarum ini. Ya. Terus kita tutup kembali. Belum
ini biarkan aja putar dulu ini sampai habis biar mesin bikin lama panas bentar biar kita template deh. Pasang ambil ini ya, yang ini buat yang tahan, yang ini